Da la rede, ne oa ket de stu Roparsemont, mais de stu kentor Drezen a Riou, a oa e darempred gant ar seiz breur d'ar marese. Da la rede, penaos yo en em droet gwalarn d'ar marese, evit mont varzu ar seiz breur. Ya, dija oan e wezer e oa Drezen hag kreston mignonet, setu an darempred a oa ez a war, l'angleiz evelchus a oa seiz breur ive, ha setu o veaj ma oa l'angleiz a Drezen brezhoneg erien, a reze o deus bet darempred buan a war gant andreserien a livourien a tout a re oa troet gant an arz neve, hag Roparsemont ne oa ket kontrol tamm bet ken nebeut. Daouz ma be gwelet buan a war en eus ranket dilezel an tresadennoù e oa dreistol d'am zonj a blamour d'un diwer a arc'han, ne ket trawal pugur penkenta tout e zeus bet toulad lerioù a zo bet embannet gant tresadennoù, livadurioù, engravadurioù war koad, bet graet gant kreston. Ha goudeze, n'eus ket pelec'h moa notennet, met notennet meus bezeus bet un toulad brav a lerioù a zo bet embannet, goudeze, gant tresadennoù Pierre Perron, evelchus, gant skridoù Jacques Ezrioù, bezeus bet lerioù a bez gant ur bern tresadennoù gant kreston, gant Drezen. Setu liam kre oa gant an arzourien-se hag ben a fin memez lerioù gant Roparsemont oa bet troet ar peskaour d'am zonj, ez eus tresadennoù ive gant Michaud Vernez. Ya, setu. Yeah. Mais pa neus krouet kreston, Drezen, Riou, a beozen skrid a skeudenn, an dre oa edaou a tregont, ne oa ket ben ar fin un nene biez gant gwalarn. Mais c'hoant o doa lakad mur a pouez var a skeudennoù. Ya, setu, ya. Evito a kreston ive, e memez e barzh gwalarn, en doa skrivet do lâret e oa e kave oa truezus a war an doare da ginnig a lerioù e brezhoneg, memez a real, pugur e sonjet e oa ret kaout ur c'hinnig brav lizerennaoueg ispicial, bez o deus ijinet ben a fin, ur lizerennaoueg hag a glot e mur gant ur belt keltiek. Ha setu a blamour d'aze o deus krouet skeudenn, skrid a skeudenn, evit gallet embann ar pezh a gaven brav da la rede ouzhpenn a skrid e oa ret kaout kinnig lerioù brav. Pezh a zo gwire a bouez, ha d'am zonj bremañ pa zeller deus a lerioù a vegret bremañ ganeomp e brezhoneg da vianañ, zeus nebeut tre a lerioù brav. Lerioù da ve a lennet nin, a liez a war, me tro brav n'in ket memez ar paper n'eo ket brav. Pugur e ranker kaout paper a zo tont deus koajoù ispicial n'in ket bet, n'eo ket tont deus Amazonia, setu ur paper dister a war, a liez, mar amator ive, me n'in ket gwire. Hag evit Drezen, rentrol Drezen en oa c'hoant kaout lerioù brav. Hag gwelet ve intron vari a garmez va oa ben embannet zo gwire gant l'ani kenta zo brav tre. Pierret, moa c'hoant goulenn ganeoc'h, digouet e pa gwalarn